Setu bon, ha goulenn dimeziñ. Poion gozh eo an taol an amezog an atant hag a lakaet e soñj e soud c'hoant dimeziñ gantañ. Neuze e oa klevet hein. Ha nemet n'eus vizet mont dezhe man amezogez zo plac'hion kozh ivez mont dezhe c'hellint kaout anezhi. Me da ket war-eeun an traoù me lâr deoc'h. Gwell e vo da fin, ma zimezin pe na zimezin ket. Da vo da welet. Mas den ebet e-barzh en iti. Stefan 'ma ket aze. Ha pellik emañ ket ivez. Ah ya. Ah, d'an eur-mañ ya. Stefan zo ec'h echuiñ e labour kred-a-vras ha Katellig avat a zo war-dro he moc'h bihan kred-a-vras ya. Mat, c'hoant em eus gortoz avat. Rak ezhomm em eus da gaozeal gant Stefan. Ya, un dra bennak a vras am eus da c'houlenn digantañ. Ya. O me, ne zaleo ket avat, rak kustum e vez engavet e-barzh en ti a-benn an eur-mañ avat, ya. Ya. O saltañ O paotred Katellig amañ ober he vras kentañ O ma Doue, ma Doue, nag a pebezh patrez kaer e vezo dija da poent-se hein Ah ya 'vat Ho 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 Oh ma c'hellfen kaout evel-se da zimeziñ ya Oh pebezh patrez kaer Ah ya 'vat Ho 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 Ya. Amañ tud war an ti, sell 'ta piv? Laouig, va me zo kozh, Tro-petamou war va zidi me c'hortoz ac'hanon ya? Stefan, gwelet a rean ez out den ebet e-barzh en ti hag em eus kavet gwelloc'h gortoz, ya, rak ezhomm em eus da gaozeal ganez, ya. Eh, da ziskouez da zilhad nevez out deuet pe petra? Eh, paset moen e Yann zo paset, hein? N'eo ket, Stefan, un dra bennak a vras am eus da c'houlenn diganez, ya. Ma da gentañ tout, azez, ha pakomp e banne, da c'houde e vo gwelet. Ya, mat eo avat, ya. Ah, digemeret mat bezañ atav ganez, 'oa Stefan, ya. Ya, ya, n'eo ket gwin fall zo ganin, hein. Allez, deus. Ra kreviñ a emañ dit, meus Oh, trugarez, Stefan, trugarez. Oh, Ha me 'mo ivez, ha me 'vez echu va labour. Ah, dipichas emañ. Abaoe pell zo 'vat e oa ket en em welet, hein, ha trinket asambles e oa ket ivez, hein. Allez, Stefan. Ya, deomp. Ya, mat deomp, hein. Ha deoc'h-hu kement all, eh? Eh, Laouig, ha bremañ pa 'peus lepet toull da c'houzoug, lavar din 'ta neuze petra zo nevez ganez? Ya, Stefan. Ya. Ya, euh, Stefan, me zo deuet da, da, me zo deuet da, da, da c'houl, ya, da, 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 da c'houl Ma gast eo, deiz er-maez va! Ha daoust eo n'eo ket deuet emañ nebeut-mañ da c'houlenn arc'hant diganin? Yann Tao c'helloc'h bezañ sur tout hag unnek toull se ket n'eo ket. Da, depend eo dit kaozeal fraeshoc'h en ganin, hein, paotr? Stefan, Gouzout a rez bep gwech ma 'm eus bet ezhomm un dra bennak diganez e peus bet roet din. Nemet hirio, ha d'an eur-mañ sal, eo troet va spered. Oh, gas hag a bale alan da gaout mon Ya, mont a ra gant da Bon, lavar din 'ta neuze bremañ petra zo da spered. Ma 'm un tamm peoc'h ganit. Depend dit gouzout 'lato. On bet rivinet warlene. Petra? Te rivinet, Stefan? Gant un rivinet da nebeutañ, ya. Hañ? Peus ket gwelet? Ha wir wellañ 'm eus ranket koll. Gwerzhet war goll, ya. Ya? Met Stefan, n'eo ket an dra-se eo. Me soñj 'ta, un tamm moc'h bihan 'ma bet miz Du warlene. 14 pont moc'h bihan war ar gozh. Manket tout Karuzel. Da koll adarre. Ya, mes n'eo ket an dra-se eo, Stefan. Ya, hag ar pak a patatez, n'eus ket gellet gwerzhañ anezhe ken kalet o c'hour, ha koll atav. Selaou, Stefan, selaou. Ha selaou ac'hanon 'ta. Hag ar c'houarnamant o kregiñ gwashoc'h-gwashañ war eeun. Ar c'houarnamant? Gisti. Ah, spontus eo ar c'houarnamant, voilà, hein? Ho, ho, ho. Eh, Stefan, eh, en em hein dime e krog ivez. C'houi war ar poent-se an taol emañ mevel hon daou. Heñvel hon daou. Ha perak n'eus deus da c'houlenn arc'hant da hen-den ha n'eus mui holl peadra nemet ar roched zo war e gein? Mais Stefan, me n'on ket deuet da c'houlenn arc'hant. Me n'on ket deuet da c'houlenn arc'hant. Me zo deuet da c'houl, ya, da c'houl, ya, da verc'h, da verc'h, ya, da verc'h, da zi, da zi, da zi, zi, da, da, da fortun, ya, ya. Ah, oh ya, lavaran deus studi va paotr. Ya, ya. Ya, ya, Landi, deus tu. Ah. Bon, eo. Ya, Stefan, an enor bras am eus da zont da welet ac'hanout, da c'houlenn diganez ober ar blijadur din da gaout ar vadelezh da reiñ din ho merc'h Katell da zi da zi da zi da ya da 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 fortuniañ ya. Me ya lavaran dit deus tu Lodé. Un den penaos a archen Yann, d'un den ken bras, ken desket, ken kreg evidot. Non, pezh bet roet din, ya, tout an traoù nemet arc'hant, Stefan. Ya, met petra m'oc'h ober amañ, me? Pase mall din mont da welet Plein ma Katell da zigas ni dit. Mont a ran deus tu da welet anezhi. Setu me va-unan amañ adarre, nec'het marv. Hag e santan ar riv aet o sevel din penn-da-benn da va c'horf. Oh, pa soñjan, dabot emañ Katellig aze a-zirazon. Oh, hag e ne ouizin ket avat petra da lavaret dezhi. Oh, petra da ober, petra 'z eus droad da ober. Oh. Ha koulskoude e vo ret din, rak eh, a-forzh da c'hortoz ha da c'hortoz, a-benn ar fin e troin da baotr Diwan kozh. Ha gwir eo avat, ma choman c'hoazh evel-henn va-unan daou pe dri bloaz all, ez aio an dour diwar ar varatez ha neuze an taol emaon re ziwezhat. Oh mes Katellig n'eo ket ken ar plac'h yaouank deus ar re yaouankañ ken ivez hein. N'eo ket ken deus ar re vravañ marteze avat met an dra avat evidon-me n'eus forzh ebet avat. Me gast mat eo da labourat se. Liv ar yec'hed warni. Oh, ar spered a-walc'h dezhi avat. Ha petra 'gav-te a c'hallfen da vo gwelloc'h, hañ? Ah, pezh a zo avat hag an dra-se ouzon e wall garakter he deus kar. O ya, e wall vaouez eo zoken. Met laoskit anezhi ganin avat. Me lako anezhi da blegañ hag aze e valeo eeun. Me neuze a vezo ar mestr e toull ar gurun. Ya, nemet setu aze eveltañ n'ouzon ket se penaos d'en em goumeret. Petra 'z eus tro da ober penaos? Oh. Oh. Met emichañs. Emichañs, emichañs e pakin ket va zrac'h eget homañ, nag a va zlouz da va zlouz da lipat evit mont d'ar gêr. Ha nann, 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 'z eus ket da dortañ, 'z eus ket da dortañ. Dimeziñ a rankan, ya, dimeziñ a rankan. Ha, eh, rak-me, krog en un 40 vloaz, ha klañvus evel ma'z on, atav poan en tu bennak avat. Poan gein pe boan benn pa vez seizh loar pe seizh amzer, poan gof neuze pa'z an da evañ en disterañ banne gwin. Oh, hag va Doue, va Doue, va Doue, va Doue! En disterañ tra va neuze lakaat va ervennoù seit da grenañ. Ho, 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 ho. Evel bremañ seit, evel ket, amañ. Kroc'hen va lagad kleiz amañ. O lampat, o lampat hag o lampat. Ho. Hag e santan er pistig Amañ en am bruched hag e ra din e-giz ma 'mije paket un taol kontell. Ho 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 ho. Met ar gwashañ eo en noz, en noz pa'z an da gousket. Kerkent ha pa on astennet war va gwele, setu aze. Emañ ar pistig-se amañ e zindan va bronn-div. Oh, o sevel betek va skoaz kleiz o tiskenn n'am c'hein, o tiskenn n'am c'her, hag o tiskenn betek an traoù tout. Oh, va Doue, va Doue, va Doue. Allez, ha me er-maez, er-maez deus va gwele. Ha da vale, da vale dre an ti, ha bale, Mont ha dont, dont ha mont, e lost va roched evel-just. Ha, ha mar d'an Doue hag a-benn ar fin e pase. Ya, pa vez distanet ar paotr kred a-bras. Oh, hag an dra-se, an dra-se trizek-kuizh nozvezhennoù 'vez. Ah nann, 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 'z eus ket da dortañ, 'z eus ket da dortañ. Dimeziñ a rankan, ya. Dimeziñ a rankan gant ur vaouez, ya. Gant oh, ur vaouez iskatellig aze. Oh, ur vaouez d'ober boued mat din, boued dre laezh, abalamour da va stomok. Ho, ho, oh, emichañs e lavaro ya. Klev, klev anezhi. Te eo Laouig? Ya. Oh, va zad en doa lavaret din e vezo deuet ar marc'hadour da brenañ traoù. Oh, mont a ra mat? Ya, ya, ya. Pegen brav eo, hein? N'eo ket evel eus dec'h. Dec'h edo bet glav, hein? Ya. Oh, nag a c'hlav edo bet. Ya. Gant ar verc'h bihan e chomi? E rin ket, Katell, rak n'on ket kustum da zebriñ etre lein ha koan. Oh, oh, pegen brav da zilhad, tro 'ta ma welan. Oh, oh, chik, oh ya, e, e, e vont, e vont da bal emañ. Ha 'maon ket, Katell. Ha me a garfe avat e selaoufes ac'hanon. Rak un dra a-bouez am eus da skulp pe da ziskulp, da lavaret eo da zisklêriañ dit. Ah, hag matreze dabord avat e lakin ac'hanout da sevel da vouezh. Ah, ma lavar. Ya, goût a c'houzout, Katell, an div vamm en em anavez mat abaoe pell zo, hein? Oh, ya. Ya, rak va zad-kozh hag da dad-kozh, ya, evel daou dad-kozh, ya, ya. Met daou gamarad bras 'oa ouzhpenn, 'vat, hein? Ya, ya. Ha, ha, ha. Hag ouzhpenn-se, 'vat, e c'hellomp da lavaret An amezeien, rak e-barzh un toull-koukoug on em eus er parkad, er park hag zo Lambil e-barzh bremañ, ya, ha ni zo stag er park kornig eus ivez, ya. Petra 'peus lavaret? Ya, e-barzh un toull-koukoug on em eus parkad Lambil, ya. Hennezh a zo din-me? Ah, n'eo ket, Katell! Ah, n'eo ket! Ah, Katell, ha goût a ouzon avat ez eus bet aferioù diwar-benn hennezh an tamm douar-se dija, ya, ya, rak va zad-kozh hag e oa oh, pinvidik-mor avat, ya, en doa bet laosket da dad-kozh dide Hag va Doue, va Doue benniget hag evet ho paour razh avat. O doa bet laosket anezhañ da gas e zaou di da beuriñ. Setu perak e vezoc'h deuet da grediñ evit ar park-se deoc'h nemet bremañ. Hein? N'eo ket e mod-se eo. Va zad-kozh eo en doa laosket da hini dit-te da zegas e zaou di. Sed ar wirionez. Oh, oh Katell, eh, eh, Paperioù em eus ti an aoter avat da ziskouez dit eo din-me park an toull-koukoug. Oh, paperioù faos! N'int an tamm douaroù-se nemet tammoù dister ha nemet ne c'hoarvezint ket pa vije lavaret vije dit Katell, Katell, me selaou va zad-kozh! Oh, va rec'h gant an dad-kozh! Oh, ar farz zo din-me! Lavaret emañ graet deoc'h edo e wall vaouez. Oh. Mat, Katell, sell, me 'vat n'eo ket stag va c'halon deus hennezh an tamm douar-se 'vat hein. Ha ma plij ket me-se pak an toull-koukoug dit, on prest da reiñ anezhañ dit diouzhtu 'vat hein. Eh, reiñ din pezh a zo deja din? Eh, me gave din ne vez deus en ar mezog mat Warlene emañ preset din tout an ostilhoù d'ober da labourioù ha bremañ e teuez d'ober goap ouzhin? Oh! E petra 'ta? E, te 'peus c'hoant kemeret ac'hanomp er renk-erlec'h? E, selloù ganin va intronig, me 'm eus bet kemeret biskoazh nag er spilhenn nag er bilpouzenn degant den ebet ha desket a zont da glask pemp troad ar maout amañ hein? Me, din-me eo park an toull-koukoug. Din-me eo. Hag ma'z eo kont e mod-se, me zo vont da glask tud da drouc'hañ lann. Eh, Herrio, diouzhtu, n'eo ket warc'hoazh eo. Ouais, ouais. Sal, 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 Olier, paseal, Olier, Olier, deus amañ. Giz am eus da voseal ganez. Ah, soñj 'ta, emañ n'eus ket c'hoant e vije trouet al lann e park toull-koukoug. An feiz kavet e peus unan oa. Ha emañ, Olier, emañ eo, da gwashoazh an drebon, an feiz Oh, gwashoazh an drebon, mat. No pas tro al lann, da c'hoazh 'm eus graet goude. Gwelloc'h e vije deoc'h en em glevet ha stagañ hennezh d'ar park kornig Katell an tamm lann-se. Be. Be. Mat, mat eo koulz emañ-se, me zo da lakaat anezhañ e gwerzh. E gwerzh? Bezañ parek a zo din-me? Ah. Hag Ma welan unan bennak e lakaat e dreid war en enez ar park-se, me 'vat az aio diouzhtu d'ar gêr hag a zistago tout ar chas hag e iso dezho dezho, ya. Stagañ da jas, non, atav den ket warno Daou gamara kozh 'giz ma zamm bo pell zo. Oh, pet a fede, pet a fede, emañ va c'halon o c'haloupat ha va diskorioù o voudinellat. Me 'mije bet lavaret traoù all dezho c'hoazh, ya. Ah ya, ha petra 'vije lavaret? Goulenn anezhe da fortuniata hag e mod-se e vezo arañjet da stal ganeoc'h. Ya, ya, mat eo, ya. Ya, mat eo an dra me. Mes da gentañ, pak an toull-koukoug a zo du-mañ. Mat, pa 'z eo gwelloc'h an traoù ganeoc'h e teuin en-dro. Hag ma vez friko diwezhatoc'h, ben ma peder ac'hanon e teuin gant plijadur. Hag soaz, ma c'hellan lâr an drebon dezhi benn neuze ma dezhe dezhi wir. Petra zo c'hwek ar hemañ da Oh, va zad, lavar din da biv eo par toull-koukoug. Din-me eo ket Ah, ma ket a dit. N'eo ket Stefan. Din-me eo park an toull-koukoug. Hag abaoe peur dit eo? Abaoe atav, Stefan. Hennezh a vez o d'am zad en am raok. Ha da va zad-kozh 'raok d'am zad hag en am raok. Sol. Ha da va zad-kuñv a-raok d'am zad-kozh, a-raok d'am zad hag en em raok, hag em eus paperioù da ziskouez all da va zad Ion, a-raok d'am zad-kuñv, a-raok d'am zad-kozh, a-raok d'am zad hag en em raok, ha setu aze, ya. Mat, da ziskouez dit o din, me zo vont da lakaat ar park-se e gwerzh. Petra? Petra da? Te laka en e gwerzhiñ er park? Mais ar park zo din-ma. Ha, N'on ket kustum da vezañ respontet gant e fri mec'hioù e-mod-se. Ho ho ho, Stefan, eh, barnerien a zo war e Kemper c'hoazh, hein? Oh. Ah ya, ha te ivez. Gwashoc'h out gast eget da dud zo bet 'pad o buhez tout oc'h ober prosez an amezeien. Oh, Stefan, Divenn a ran diouzhit oa dismegañsiñ tud eus va familh, hein? Eh, e-touez va zud din-me, ez eus ket bet a dud o foultriñ ouzh tal en aer sal, eh, e-giz da donton te, da donton Saig sal, hein? Ha edo lesanvet gant an holl a dud a oar, gouzout ket petra eget e hontan, mat Saig a rodell toull neuze get e hontan Hey, Laouig, ha da familh ivez? Bet da c'hoût hon eus echuet e mouezh hon eus ket Ah, da vamm-te! Ah, roi peoc'h din, roi peoc'h din, sal. Emañ va c'halon o c'haloupat, o c'haloupat. Ha va diskornioù dunellat, va gar a zo evel va zo, va zo, ma 'z an e-maez eus an ti-mañ, sal. Ah! Ah! Hey, arabat dit dont ken amañ, eh? Arabat dit lakaat e pri amañ ken. Petra? Pa Jouzan, edo deuet amañ d'ober e c'houlenn. D'ober e c'houlenn? Ya, e c'houlenn dimeziñ. Oh! Ya, Katell, c'hoant en doa dimeziñ ganez. Ganin-me? Touch-ta. Ya. Oh, fortun vat a zo gantan, eh? Met kaer 'ta neuze! Mont da Gerhener goude peseurt peus lavaret dec'h? Oh, te ho peus lavaret. Ya, met a ket, met me lavar deoc'h, trist eo. Trist eo kaout bugale da zimeziñ, tudoù, trist eo. Mont a ran gant da Gerhener. Kea, kea da Gerhener. Ma, mont a ran, mestarnez. Eh, Laouig, Laouig, deus en-dro ta buhez neuze. Deus ta buhez en-dro, Laouig. Ha perak Va zad n'eus ket lavaret din d'ober tavet o deuet Laouig aze, me 'mije ket lakaet traoù dezhañ. Ha perak savet ar c'hoant gantañ da zimeziñ e-kreiz-tout? Oh, fortun vat a zo gantañ, hein? Mes er yec'hed dister, atav poan en tu bennak. Oh. Ma karje labourat muioc'h gant e gorsal e nije nebeutoc'h amzer da, da glemm. Kintus eo evel er vaouez kozh. Emañ krog en e, en e zaou-ugent vloaz, ya. Pouf. Matre en deus c'hoant bezañ moumounet gant ur vaouez. Petra petra d'ober boued lipous dezhañ? O ket, boued e laezh abalamour, abalamour d'e stomok. Ya, ma tap a reio, hein. Ma, ma, ma vezan-me mestrez. E toull ar gurun. N'eo ket boued mos e vezo war an daol, hein. Mes tripoù, kig ha farz, choucroute, paella. Ya, me a lako anezhan. Va zad, petra 'neus lavaret? Erru eo da zous en-dro. Ha, ha petra 'neus lavaret? N'eus ket em sachañ gantañ. O, o chom, chom ganeomp. Goude pezh peus lavaret din? Oh, chom ganeomp, eh? N'eus ket em sachañ gantañ, me zo partiet, hein. Setu me va-unan. Oh. Pedaliñ, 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 Ha bremañ eo berr, hein. Mont a ra mat, Laouig? Da ket wall war va Katell. Da ket wall war avat. Oh, berr eo warnon. Va c'halon a zo e taolampat, e taolampat. Oh. Sal Katell. Degaset em eus un tamm paper dit ivez holl da ziskouez dit eo din-me park an toull. Ya, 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 ententet eo. Park, park toull-koukoug e vezo dit. Ya, ya, ya. Oh, mais park an toull-koukoug a zo nebeut a dra e-kichen ma yec'hed. Oh. Ha penaos lakain anezhañ d'ober e c'houlenn? Laouig? Ah, he! Ma deuet am morbihan da gêr, daou. Soñj 'peus mont da Goncourt-Landi gant da gazeg? Ya, soñj em boa mont, ya. Ya. Met 'm eus ket bet chañs gant honnezh, Oh. gant Fanny. Oh! Honnezh, Katell, a zo bet bloñset he zroad, a zo bet kamm 'pad pell kollet he fourchetez ganti ha bremañ ma c'hober er fourchetez nevez nemet eo kamm atav setu n'hellont ket mont da Goncourt-Landi ganti. Oh, dipitus eo va ha trist an ae va. Trist? Ya va trist eo va. Oh, er gase kenkoulz all. Oh, Me 'oar 'oa Katell na vezez ket kalz a dra war ar c'hezeg avat. Hag a-vec'h ma welez ar c'hemm a zo etre ar gazeg hag ar marc'h-trouc'h. Memestra Katell lavar din ivez pelec'h 'peus bet gwelet ar gazeg kenkoulz ken kaer eget Fanny. Ho ho! Ho! Me 'oar e n'anavezan ket kalz a dra. Er-maez eus va laezh ha va moc'h, hein, mes alato, pa gaozeez eus ar gazeg, n'eo ket amañ pell evit kaout unan gwelloc'h evit da hini dit eo. Er marchosi amañ ar gazeg yell! Ha ha, ar gazeg yell a-du? Ya! Ha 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 ha, Fanny, alato Katell, n'eo ket graet e-giz Fanny. Fanny zo ar gazeg zo graet gant ar gerent ne ouzo ket even er linenn hag er vodell e frankiz memproù dindanni brrr betek an traoñ. Ho ho! Ar gazeg yell a-du a zo re-strizh eo e bruched, kapten. Meuzuret 'peus an hini? Re-strizh eo e bruched avat an hini. Da hini dit A zo prenet digant an trafiker moc'h. Ha ha ha, Nigel Rue am eus bet gwelet a-wechoù pa esternet aze a vezo spontikoc'h eget un torret lapined. Oh! Eh, petra zo hemañ da rest? Lavar din 'ta, pehini eo an nivellañ, gazeg yell pe ar gazeg familh? Tamm Nigel Rue-mañ evel-just. Alato, Stefan, lakaomp ivez e vije ket bet Fanny din-me hag a gase yell deoc'h-c'hwi. Alato, e peche bet ranket amsav an nivellañ, ni gaerañ, ni vravañ eo Fanny! Ho ho ho! Mat, ma vijen ket inouet ganit, sal lavarchen merc'h an dra dic'hoar. Me 'mije bet lâret ivez, ya. Lavaret anezho? E rin ket. Abalamour da va c'halon. Da galon adarre, e pelec'h emañ da blas, Laouig? Oh, e-barzh en ur gador vourret, e korn an tan, gant ur banne laezh tomm hag ar c'hozh tarkas war da varlenn. Ta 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 divenn an dic'houzoc'h. Hag an ebeul-mañ neuze. Neuze mevel e gêr a ra tout labour. An intro hag ar monsieur e vez sellet outañ, nemet ar mevel 'vez ket paeet. Petra, mevel zu-mañ 'vez ket paeet? 'Vez ket paeet 'ta. Hein? Ha tre daou e vez o chaseal, gwelet em eus bet chaseal ivez. Gant tout pennoù bras ar c'harter, an aotrou maer. An, An noter N'eskob arall tout zo bet gantañ, chaseal. Ya, ya, chaseer on, ya. Eh, gant an aotrou 'n eskob a zo bet ivez, ya. An hini do kentañ, bremañ emañ 'meus ket pedet c'hoazh, met ma eo chaseer e taio ivez. Mes ar chaseer on ez on-se, Stefan, n'eo ket evel e oter eo er brakonier iz ma zo lakaat lasoù kroug. Ya, brakonier, ya. Ha. Petra 'mo lavaret? Lavar en-dro 'ta da welet. M'ho peus ket aon ouzhin da Stefan? O ma 'meus ket ivez. Gant ton dud a oar, pet o beo da reg pe bac'hadoù diganti bemdez. Ah, pauvien, e picheiomp da vezañ dreset gant ar vaouez ivez. Oh! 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 Va zad, petra 'peus graet? Emañ marv Laouig? Ha me intañvez bremañ? Ha dimezet? Marv Laouig? Ha dre va faot dimezet a reke? Me lâr deoc'h, spontus eo koulevec'h da zimeziñ. Me, re vresk eo e galon na pourkez poioù kozh-se. Re vresk? Ha neuze? Te a zo kaoz? Ya. Oh, setu me a chomo bremañ intañvez. Intañvez petra? Pa paourkaezh maouet n'o ket bet james dimezet, penaos 'vije intañvez? Bremañ eo an taol omp trankil, bremañ eo din-me ha park an toull koukoug. Biken oa, biken oa park an toull dit Peo, peo, en-dro, Laouig? Ma vije bet marv c'hoazh gast. Jezuz n'eo ket bet ken prim tont en-dro. Oh, va gwaz muiañ-karet. Petra? Me da gwaz muiañ-karet? Me, me reni all peus c'hoazh Me reni all? M'hallas tout ma nije bet eo. Nije bet da joaz, ma n'eus ket da joaz neuze. Trist eo lan deoc'h kaout bugale da zimeziñ gant ken kozh all ma vije n'ouzon ket penaos en em debrouilh ba vuhez. Eh, te Laouig, c'hoant c'hoant 'peus dimeziñ anezhi gant egile pe ne peus ket? Oh, met ar deoc'h trist eo aet ar daou vu din. Hey, Laouig, tel a ri da Laouig ha ma ri ket? Katell. Ha kontant e vijes da zimeziñ ganen? Ah, laosket 'neus e vramm. Peur eo graet friko? Oh, bremañ pa doun eürus avat, me lavar ar c'hentañ gwellañ ober friko. Poent eo deomp ivez komañs ober bugaligoù bihan bremañ ar re all ivez. Ya, nemet a-raok Katell e rankez amsav eo din-me paket. Ah, ne rin ket 'vat. Deomp-ni eo bremañ. Ah, deomp-ni eo bremañ. Oh. Ah, benn ar fin, tudoù. Benn ar fin, renket an afer. Bremañ, Bugale, dimezit ar c'hentañ gwellañ, laoskit ac'hanon trankil ha bezit eürus, kea? Goulenn dimeziñ, n'eo ket aesoc'h, hein? Surtout pa ez ket respontet ya an taol kentañ. Da c'houde ez eus ket perzh, met atav Graet eo stal. Va merc'h, Mimi. Va mab-kaer, Célestin. Me n'on ket souezhet tamm ebet e chomfe kement-se a dud dizimez rak n'eo ket aes atav. An tro Herlan, Jean-Pi. Hag va zad-kaer, eürus evel anezhan, kontant evel anezhan. Ya, débarrasset. Claude. Merci, merci.